Caricachupa. Presenta. A ver, Yo va. nunca tengo una camioneta con placas raras. Ahorita me los pongo pedos, dice ahí. ¿Ves? No viene. Bueno, ¿quién va a empezar? Yo voy a empezar. Va, échale. Caballeros, declaro la guerra a mi perro enemigo que es. Nos engañó, güey. Te gusta el peligro, boludo. De ahí. Se engañó, Gaby, no te hace el caso. ¿Quién? Nos usó por comida. Y comió de comió más que Amigo, el 8.5. Saludando al Alejo. el 8. Ok, ¿quién va a empezar? Yo voy a empezar caricatura.